Ibihe byiza turabasuje kandi tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza, tubaye ikaze muri aya makuru yo kuwa 16 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2025. Turi kwa mbere, tubaye ikaze muri aya makuru agezweho. Munyemerere mbabwire ko Kikaya bin Karubi usanzwe ari umuntu wa hafi ya Kabila akanaba umujyanama we, amaze iminsi itari mike ari muri Amerika, aho yageze avuye mu mujyi wa Goma. I Washington aho ari kandi hamaze iminsi habera ibiganiro bihuza u Rwanda na RDC mbere yuko ibihugu byombi bisinyana amasezerano y'amahoro mu kwezi gutaha. Kabila uri i Goma aho yageze avuye mu buhungiro, Kinshasa imushinza kuba akorana n'u Rwanda ndetse n'umutwe wa M23 uri mu ntambara nayo. Uruzinduko rw'intumwa ye muri Amerika rwahuriranye n'urw'umunyapolitike Moise Katumbi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kongo nawe aheruka kugirira muri iki gihugu. N'uruzinduko kandi rwasize yakiriwe na Minisiteri yacyo y'ububanyi n'amahanga. Kikaya kandi mu kiganiro yahaye Jeune Afrique yavuze ko mu bimugenza harimo guhura n'abagize imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abagize inama y'umutekano ya kiriya gihugu ndetse n'abandi bantu batandukanye batekereza ku bibazo bya RDC barimo imiryango nka Human Rights Watch. Yavuze ko agomba kubasobanurira inyungu yo kugaruka muri politike kwa Kabila, arengere inyungu umuryango wa politike wa Kabila, anafashe abantu gusobanukirwa ukuri kw'ikiza igihugu kiri kunyuramo bitewe n'ubutegetsi buriho. Kikaya kandi yavuze ko ubutumwa nyamukuru yashyikirije cyangwa se yashyiriye abanyamerika bukubiye mu ijambo Joseph Kabila Kabange yagejeje ku banyekongo mbere yo gutahuka. Uyu mugabo kandi avuga ko mu byo yashyiriye abafata ibyemezo muri Amerika harimo umushinga w'amahoro wifujwe na Kabila ugamije gushyira iherezo ku gitugu. Kwa 26 Gicurasi nibwo Joseph Kabila Kabange wabaga mu buhungiro kuva muri 2023 yatahutse muri RDC, ahita yerekeza mu mujyi wa Goma, kuri ubu ugenzurwa n'umutwe wa M23. Mu ijambo yavuze imbere yo gutahuka yagaragaje ko agenzwa no gutanga umusanzu we mu gushyira iherezo ku butegetsi bw'igihugu bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wamusimbuye ku butegetsi. Intumwa ye muri Amerika yahamirije Jeune Afrique ko intego za Perezida Kabila Kabange ntizinyuranije n'inyeshyamba za M23. Bose bafite intego yo gushyira iherezo ku butegetsi bw'igitugu bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Kuva Joseph Kabila Kabange yatangaza ko ateganya kujya i Goma, ubutegetsi bwa RDC bwahise bufatira imitungo ye yose, bunatangaza ko buteganya kumukurikiranaho ibyaha birimo ubugambanyi, gukora ibyaha byibasiye inyokomuntu ndetse no kujya mu mutwe ugambiriye gukuraho ubutegetsi. Kikaya kandi yanavuze ko hejuru y'ibi byaha Kinshasa inateganya kumushyiraho impapuro mpuzamahanga zo kumuta muri yombi. Hanyuma kandi tukiri muri RDC mu wundi nababwire ko umutwe wa ADF urashinjwa kwicira irubero abarenga 1500 mu mezi 12. Societe civile ya Njiapanda Mangulejipa yashinjije umutwe w'iterabwoba wa ADF kwicira muri teritwari ya Rubero, intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abantu barenga 1500 kuva muri Kamena 2024. Umuyobozi w'iyi sosiyete Fisto yavuze ati
Kumena amaraso byarakomeje mu majyaruguru ya Rubero. Mu mwaka umwe abarenga 1500 barishwe, imiryango ikurwa mu byayo, uduce twose tuvamo abaturage bose. Raporo zitandukanye zigaragaza ko Adafu iza ku isonga mu mitwe yitwaje intwaro yica abaturage benshi muri RDC. Abarwanyi bawo bicisha imbunda intwaro gakondo ndetse bakanatwika inzu. Kabunga yasabye leta ya RDC gufata ingamba zihutirwa zatuma umutekano wazambye mu bice byibasirwa na Adafu ugaruka bidatinze, kuko ari byo abaturage bayitegerejeho. Kinshasa, umwundire nkubwire ko kandi ubushinjacyaha bukuru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwemerewe n'inteko ishinga amategeko kugeza mu rukiko Minisitiri w'Ubutabera Constant Mutamba uregwa kunyereza miliyari zari kubaka gereza ya Kisangani. Ni icyemezo cyafashwe nyuma y'itora ryabaye mu mpera z'icyumweru tariki ya 15 Kamena 2025. Abadepite 363 bari bitabiriye iri tora. 322 batoye bemeza ko dosiye ya Minisitiri Mutamba igezwa mu rukiko kwa 29 barabyanga, abandi 12 barifata. Minisitiri w'Ubutabera Constant Mutamba ashinjwa icyaha cyo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari zari zarateganyirijwe kubaka gereza ya Kisangani mu ntara ya Toshapo. Avuga ko ayo mafaranga atanyerejwe, ko ahubwo yayoberejwe kuri konte y'ikigo cy'Abaringa, akaba asaba imbabazi. Akavuga ko ari akagambane yakorewe gashingiwe ku bibazo afitanye n'abayobozi barimo umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza Firmin Mvonde, ari nawe umukurikiranye n'ubundi. Mutamba akomeza avuga ko kuba amaze umwaka muri gahunda yo guca akajagari n'imikorere mibi yarangwaga mu rwego rw'ubutabera bwa Kongo mbere y'uko yinjira muri guverinoma muri Gicurasi 2024. Ati umushinjacyaha Mvonde ashaka kwihorera. Mutamba ahangaha nawe ashinja umushinjacyaha Mvonde nawe kunyereza amafaranga ahanini bishingiye ku mazu akomeye afite, harimo ay'ibihumbi 900 by'amayero yaguze mu Bubiligi. Ndabashimiye kandi mifurije gukomeza kugira ibihe byiza, mukomeze kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye. Na Amakuru XTV ni umuyoboro bagezaho amakuru agiye atandukanye abari kugenda avugwa hirya no hino. Turabifurije